Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia untuk kita semua, teman-teman mahasiswa yang saya banggakan. Salam jumpa pada sesi 5. Mohon kerjasama dari teman-teman mahasiswa untuk dapat mengerjakan diskusi 4 dan segera mengerjakan diskusi sesi 5 secara serius serta penuh tanggung jawab, sehingga hasil yang diperoleh maksimal. Jangan lupa pada sesi 5 ini ada tugas 2 yang harus dikerjakan selain diskusi. Jadi silakan dalam mengerjakan tugas dapat mencantumkan sumber rujukan atau referensi dalam setiap jawaban diskusi dan tugas Anda sehingga lebih ilmiah. Demikian, tetap semangat, salam sehat, dan jangan lupa bahagia. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.